Tere Tallinna koolide õppealajuhatajad, sekretärid ja teised inimesed, kes tegelevad esimesse klassi määratud laste oma kooli vastuvõtmisega. See on meie absoluutselt traditsiooniline kokkusaamine, absoluutselt ebatraditsioonilisel viisil. Otsustasime, et seekord me salvestame selle webinarina ja jagame teile linki, et saaksite endale sobival ajal ja sobivas kohas selle üle vaadata. Ja tegelikult on esituse sisu samasugune nagu eelmistel aastatel ja püüan siis juhtida tähelepanu nendele kohtadele, kus siis tavaliselt või mõned koolid on eksinud, et sel aastal eksitusi vähem oleks. Nii. Nüüd esimene samm on Haridusameti poolt tehtud, lapsed on koolidesse määratud, nendega on seotud otsused vastavalt määramise asjaoludele, käskkiri on vormistamisel ja laste info koolidesse saatmine ei ole veel toimunud, aga Haridusametis on see toimunud ja oletame, et sellel hetkel selleks ajaks on see juba tehtud. Nüüd lapsevanema vaates on muutunud tema taotluse staatus e-koolis ja ta on saanud e-kirja. Nii et Haridusamet on määranud lapsele kooli ja saadetud taotlus Haridusametile ja ma olen nüüd üks lapsevanem, Emma. Ma olen määranud koha, elukohajärgse kooli ja tegelikult olen ma saanud ka e-kirja. E-kiri näeb siis välja selline. Lapsevanem, teie lapsel on määratud elukohajärgseks kooliks, palun teavitada ja samuti on siin kirjas see, mis asjaolud siin on. Kuna ma olen tegelikult päris mitmete koolide lapsevanem, siis see kiri tuleb alati eesti keeles, kuigi ühel lapsevanemal on olnud, eks ole, keeleks inglise keel, pealkiri tuleb inglise keeles, aga kiri on alati eesti keeles ja see kiri on siis standardse sisuga. Et see samm on tehtud, lapsevanem on oma kirja saanud ja ootab nüüd koolipoolset sammu, nii nagu kool nii nagu selles kirjas ka öeldud on. Ma login nüüd sisse kooli rolliga. Nii, ja läheme edasi oma esitlusega. Nii, et see on tehtud ja nüüd algab siis teie osa. Ehk siis ühel hommikul, kui te logite e-kooli sisse, siis te näete, et tegelikult on teie õppeaasta juurde tulnud info selle kohta, et midagi on juurde tulnud. Kooli jaoks näeb see siis välja niimoodi, ma olen Kadaka koolis, ma olen Oskar paljudes rollides, ma võtan kooli lahti ja ma näen, et õppeaasta 15, et siin on midagi juhtunud, mulle on siia midagi uut saabunud. Ja mida siis kool teeb? Esimene asi, lisage palun järgmine õppeaasta. Ja järgmine õppeaasta, nagu ikka, õppeaasta valite siit õppeaasta lehelt menüü, uus ja lisate selle õppeaasta. Nüüd Kadaka kooli minnes menüü, mul on juba tegelikult see uus õppeaasta lisatud. Kui ma valiksin uue, võtaks tühjalt. Õppeaasta lõpeb ja algab meil nii, et ajaauke vahele ei jää. 1.09.2000, vabandust, mul on siin 21.22 õppeaasta lisate teie. Ja ma võtan selle ette 21 kuni 31.08.22 ja õppeaastasse perioode te praegult lisama ei pea. Aga ärge unustage seda sügisel teha, sellepärast muidu te kirjutate mulle esimese trimestri lõpus, et õpetajad ise lisada trimestri hindeid. Nii et õppeaasta nimetus, algus, lõpp, salvesta
ja uus õppeaasta on avatud ja uus õppeaasta on ka valitud. See on siis esimene samm. Lisage uus õppeaasta. Nüüd selle uue õppeaasta ühe õppekava vastuvõtt siduge palun Haridusametiga. Ja siin on nüüd kõige tähtsam see, et kontrollige, mis õppekava ja mis klassi te seote. Nimelt, kui ma nüüd olen siin järgmises õppeaastas, eks ju, õppeaastat ja kõige esimesena on mul ees tavaliselt gümnaasium, sest gümnaasium algab G-tähega ja G-täht on eespool kui põhtäht, kus algab tavaliselt põhikool. Kui teil on algkool veel eespool ja igal aastal on koole, kes avavad vastuvõttu gümnaasiumi 10. klassi ja võtavad siin esimese klassi õpilased vastu. Pidage palun meeles, et te ei saa enam seda ümber tõsta. Et kui see vastuvõtt on siin niimoodi kirjas, siis seda siit enam ümber tõsta esimese klassi peale ei saa. Et see on nii nagu ta on. Ja kui see vastuvõtt on siis siin avatud, nii. Huvitav, miks mul siin ei ole vastuvõttu. Ma olen siis siin aknas. Siis ärge mingil juhul kirjutage siia algust ja lõppu. Seepärast, kui te kirjutate siia alguse ja lõppu, siis tegelikult saavad lapsevanemad alustada teile juba taotluste esitamist, teha seda otse, mitte Haridusameti taotlustega. Kui te just tahate seda kindlasti avada, siis kirjutage siia 10.06.2021, eks ole, ja lõpp, aga selle rahulikult saate tühjaks jätta need mõlemad väljad. Vastuvõetute arvu te ei pea samamoodi kirjutama. Et seda te võite kirjutada pärast, kui näiteks ütleme, teil määrati kooli 50 või 60 õpilast, otsustate avada 3 esimest klassi, aga nendest 60-st 10 tükki jätab tulemata, teil on 10 vaba kohta koolis, te tahate avada täiendava vastuvõttu 10. siis siia peaksite siis kirjutama küll, et teil on, võetakse vastu 60 õpilast ja siis vastuvõttu nimekirjas seda kontrollitakse. Ja kindlasti tuleks öelda, et vastuvõtt on seotud testkoviga. Kuigi ma praegu teen siin ühe lükke. Ma lisan tegelikult uue õppeaasta, ma ei saa hästi aru. 2022-2023, ma tegelen selle probleemiga pärast 1.09.2022-31.08.2023 salvesta. Ei, ikka jäitud. Okei. Midagi on mu esimese klassiga lahti. Nii. Ja seote testkoviga, õigemini teie seote Tallinna Haridusametiga loomulikult, mitte testkoviga, nagu mina siin seon. Ja siia siis kannate selle informatsiooni kool, et minu kool EU, lihtsalt sellepärast, et see on see aadress, kuhu siis lapsevanemad saavad saata replay kirja. Et kui nad saavad teie käest kutse, näiteks teevad replay, et ma ei taha sinna kooli tulla, siis see kiri tuleb sellele aadressi, mida te siia sisse kirjutate. Nüüd see võiks olla kellegi vastuvõtuga töötava inimese aadress. Nüüd see info, mida te lapse kooli kutsumisel edastate, tuleks siis kirjutada siia. Ma lähen korraks edasi järgmisele lehele. 2019 andis Haridusamet sellise soovituse, et lapsele määratud koolikoht, õppetöö ja nii muud sellist infot, et võite järgida seda soovitust või võite, ma lähen teise aknasse korraks ja võtan siit lahti lihtsalt vajalikud dokumendid, näiteks sellise informatsiooni Eesti lehelt. Lähen tagasi siia
kopeerin selle siia. Ma võin siit teha siis väikest kujundust, aga mitte väga palju. 2, 3, 4 ja 5. Teil on koolis kindlasti olemas traditsioon selle kohta, et kuidas kuidas seda vastuvõttu korraldatakse. Nii, ja siis on mul see sidumine avatud ja sisseastumise juures on mul muuda. Ma saan alati kirjutada siia juurde informatsiooni või muuta seda informatsiooni nii palju, kui mul tarvis on. Nii et siin on kõige olulisem siis valida välja see õige õppekava ja õige klass ja jätta täitmata vastuvõtu sisseastumise algus ja lõpp. Võib jätta täitmata õpilaste arvu, see ei ole tähtis. Kindlasti on kasulik täita ära see aadress, kuhu tuleb see vastus, kui vanem otsustab näiteks kirjutada teile teie e-kirjale vastata, et ma tegelikult ikkagi ei taha teie kooli tulla. Ja see tekst, mis on teil olemas, mis läheb lapsevanemale ja kindlasti see, et millise vastuvõtuga on see seotud. Et need on need asjad, mida tuleks kindlasti üle kontrollida. Nii, ja nüüd on meil see vastuvõtuleht olemas. Ja me saame siis liikuda edasi ja see number, et kui palju määratud sisseastujaid on teil siis nüüd ekraanil siin olemas ja õige õppeaasta, õige õppekava veel kord üle kontrollida. Kui see nii ei ole, siis minna tagasi sisseastumise juurde, võtta side Haridusametiga maha ja minna teise õppekavasse ja teise vastuvõttu. Kui õpilased on kahes õppekavas, siis on kõige mõistlikum, et te võtate kõik vastu ühele õppekavale ja vastuvõtu käigus küsite vanemate käest juba, et kummas klassis nad tahavad õppida, kas tavalises klassis või spordikallaku klassis, kas tavalises klassis või meediakallaku klassis, just nii nagu teie koolis need asjad on ja siis saate lapsed vastavalt ära valida. Ja reaalses elus näeb see siis välja niimoodi. Mul on kooli määratud õpilased. Neid on 15 tükki. Ma võin nad kõik välja valida korraga. Ma võin neist mõned välja arvata, kui ma millegipärast otsustan teha. Ja tähtis on see, et kui ma nüüd vajutan siin protsess, siis tegelikult hakkavad kirjad vanematele lendama. Et kui ma otsustan, et õpilased oma klassi nimekirja kanda, ma saan veel korra üle vaadata selle teksti või siia juurde panna. Palun reageerige esimesel võimalusel. Enne 10. juunit näiteks. Kellele 13 õpilast ja nüüd tegelikult see protsess läheb käima. Kas ma olen kindel, küsitakse mu käest veel kord üle. Jah, ma olen kindel. Kirjad vanematele läksid ja kui ma võtan nüüd selle gümnaasiumi lahti, on mul siis tegelikult olemas mulle määratud õpilaste nimekiri. Ja need on siis need nimekirjad, need õpilased, mille nimed, kelle poolt, kes on esitanud taotluse lapsevanemad, kellele kirjad kohale läksid. Ja need on siis need õpilased, kes tegelikult jäävad teil ootele ja kelle vanemad said e-kooli, said tegelikult Haridusameti poolt saavad kirja lapse rahvastikuregistri järgsele elukohale. Näiteks Aadu Aabel elab Talve tänav 1212 ja sinna see kiri ka läks ja Maria Lepp elab Metsa tänav 25 ja sinna see kiri ka läks. Nii et
veel kord üle rääkides, vajutate siin õpilaste nimedel. Saate valida kas kõik või osa ja vajutada protsess. Saate saata teate taotluse autorile ja vanem saab kohe kutse e-kooli ja kirja. Vaatame, kuidas siis see vanema vaates välja näeks. Nii, ma lähen tagasi. Kanelu. Nii. Ma näen, et mul on tulnud siin mingi kutse. Vabandust, ma olin hoopis teine laps, ma olin tegelikult ema. Okei, aga nüüd ma olen Paula. Nii, ja kuna Paula oligi see, kes sai neid ingliskeelseid kirju. Nii. Ma näen, et Tristan on saanud koolikoha Kadaka koolis. Ja mul on nüüd võimalus vajutada kas kinnita või keeldu kohast koolis. Pavel on saanud samamoodi koha Kadaka koolis, kinnitan, keeldun. Ja samuti on siis keegi laps nimega Uus ja ülejäänud lapsed, need on need ootel taotlused ja Haridusamet on kinnitanud, et on saanud selle koha ja see on siis see teine kinnitus. See on nüüd need koolikutsed, mis automaatselt läksid. Nii, ma vaatan, kas ma sain ka kirja, veel ei saanud, natukese aja pärast ma selle kindlasti saan. Et see on siis vanemapoolne ja kõik, mis vanem peab tegema, vajutame siin kinnita või vajutame siin keeldu. Nii, ma ütlen, et ma Tristanil kinnitan. Jah, ma olen kindel, kinnita. Nii, koolikoht on kinnitatud ja Pavelil ma keeldun. Jah, ma olen kindel. See kool ei sobi meile. Me läheme hoopis Tagametsa erakooli õppima. Ja kinnita. Ja sellega on siis vanema tegevused tehtud. Ja kui ma kinnitan siis selle Uus ka ära. Ja kui nüüd saabub 1. september ja peale sisse logimist näeb siis Paula, et saaks Pauliinele ja Pavelile on tal veel Uus ja Tristan ka õppimas Kadaka koolis. Nii et sellega on vanema jaoks see tegevus lõppenud, võib rahulikult jääda ootama 1. septembrit. Vaatame, kuidas kooli poolt välja näeb. Et kui te nüüd lähete e-koolis oma kooli, Kadaka kooli, ja õppeaasta, siis peab esimese asjana meeles pidama seda, et õppeaasta tuleb ära vahetada. Et nüüd oleks 21-22 õppeaasta ja siit on nüüd ka näha, et tegelikult on siin 2 õpilasel vanema kinnitanud, ühel õpilasel on vanem keeldunud ja ühel õpilasel on asi veel ootel. Nii et need esimesed kinnitused saate päris kiiresti kätte. Nii, ja see on siis seesama 2 nimekirja. Vanem on saanud e-kirja, saab sisse logida ja teises on siis kas Haridusameti poolt või ei ole taotlust ja kool võtab ühendust või ootab vanema reageerimist. Ja vanem siis näeb, saab kirja paberil lapse elukoha, rahvastikuregistri elukohta ja saab siis öelda, et kas ta siis kooliga ühendust võtta, kas ta siis otsustab tulla või otsustab mitte tulla.
Nii. Nüüd küsimus on sellest, et kust kohast ma näen, kes see vanem on. Et see on kooligrupi taotlus, et nende vanema taotlustega ei ole mul väga muret, et nad ise teavad, et sisestavad, aga ütleme, et mul on kooligrupi taotlus ja ma peaks vanemaga nagu ühendust võtma, et vanem on kooligrupi haridusameti poole pöördunud ja on andmed andnud, haridusamet on need andmed taotluse kirjutanud, et tegelikult te leiate nad, nii Karol oli selline laps. Kui te võtate lahti selle taotluse, siis tegelikult näete, et selle hooldusõigus Karl Kass on esitanud, ta elab Tamme puiesteel. See on tema e-posti aadress. Te võite talle kirjutada, kui on telefon, on ka telefon sisse pandud, te võite talle helistada, et see on kooligrupi poolt sisestatud taotlus. Nüüd näiteks Taavidi kohta ei ole meil mitte midagi. Et Taavidi vanemad ei ole ühendust võtnud, Taavidi kohta ei ole haridusamet informatsiooni sisestanud, järelikult jääbki teil ka tema osas üle ainult oodata, kuni vanem võtab teiega ühendust saanud Järveotsa teele aadressile kirja, et kas ta tuleb sinna teie kooli või ei tule. Et need on siis kahte erinevat moodi. Sest Pauliine, mingit informatsiooni tema kohta ei ole. Ja Siilja kohta taotlust ei ole, Aadu kohta ka ei ole. Nii, kas Eleni kohta ka ei ole. Et siin te kas lihtsalt ootate rahulikult või siis vaatate läbi, et teie nimekiri näeb välja teistmoodi. Teie nimekirjas enamik on kasutajate taotlused ja osa on kooligrupi poolt määratud taotlused. Et mõnel koolil ei ole neid kooligrupi taotlusi üldsegi mitte. Nii et siit teete selle vahet. Nüüd, millega vanemad teie poole pöörduvad? Vanem ütleb, et ma sain kirja, ma login e-kooli, aga seal ei ole kutset, mida kinnitada. Et sellisel juhul on kaks asja. Et kas see ei ole see vanem? Et isa esitas taotluse, ema sai ka teates või tähendab, nägi seda kirja ja üritab sisse logida, et taotlus kinnitada, taotlust ei ole. Taotluse esitaja ehk isa peaks sisse logima ja te saate näiteks minna siia Emili juurde ja anda teada, et taotluse esitas emma e-kool ja kui papa e-kool teie poole pöördub, siis võite öelda, et emma peaks sisse logima ja selle taotluse kinnitamine. Et siin kõigil taotlustel on olemas taotluse esitaja informatsioon ja siin osadel taotlustel on olemas taotluse esitaja informatsioon. Nüüd teine võimalus on siis see, et vanemal on mitu kasutajat. Et ütleme, et ta pidi esitama turvaliselt sisse logituna taotluse. Järelikult ta läks sisse ID-kaardiga, mobiil-ID, Smart-ID kaudu, Harri-ID kaudu ja esitas taotluse ja ta ei mõelnud selle peale, et tegelikult ta sellel hetkel ei näinud oma teisi lapsi, kelle juurde ta läheb tavaliselt e-posti aadressiga, et ta ei tulnud selle pealegi. Et sellised vanemad peaksid logima sisse täpselt samamoodi nagu taotluse esitades. Ja siis nad leiavad üles selle õige taotluse, saavad esitada ja on küsimus, et mis saab uue aasta alguses, kui on vanem kasutab tegelikult teist kasutajat ja see üks laps on selle ühe kasutaja juures, et see teine kasutaja saab esitada ka taotluse lapse andmetele juurdepääsu saamiseks, 6 õppeaasta on alanud ja saab need lapsed ühe kasutaja alla kokku tõsta niimoodi. Ja siis on vanemad, kes saavad kirja haridusametist, lapsel on määratud kool, logivad e-kooli sisse, sest tegelikult neil e-kooli kasutaja olemas, nad lihtsalt mingil põhjusel esitanud taotlust, mõtlesid, et lapse saab nagunii kooli, et miks ma siin ikka, kodu lähedal on hea kool, et miks ma seda taotlust ikka esitan. Lapse nimi on ka selline, et ei ole kõhklusi, kas on tegu eesti või venekeelse lapsega, kuigi tegelikult haridusamet ei määra ka nime järgi seda keelt, kus laps peaks õppima hakkama, vaid vaadatakse, kus lasteaias ta on käinud ja kõik võimalik informatsioon linna registritest vaadatakse järgi, et saada aru,
mis keelsesse kooli see vanem tahab oma lapse panna ja siis see kool talle ka määratakse. Et vanema käest võiks siis küsida, kes ütleb, et ma ei näe mitte midagi, et kas ta esitas üldse taotluse, kui ta seal all selles osas on siis ta taotlust esitanud või viisite siis selle paberil haridusametisse, et neid paberitaotlusi oli mingi 54 sel aastal, et neid ikkagi oli ja siis sel juhul ka tema kasutajat ei ole, aga teie näete, et taotlus on Haridusameti poolt esitatud, saate vanemale öelda, et okei, et andke teada, et tulete siia kooli, et me kinnitame teid ära. Nii et kontaktandmed leiate ülesse, samuti saate aru, kes selle taotluse on esitanud, kas lapsevanem või siis Haridusamet või üle taotlust üldse, et see info on teil ekraanil kõik olemas. Nüüd mul on teatud vanemad andnud teada, et nad tulevad minu kooli, need on siis selle nii-öelda teise nimekirja vanemad. Ja mul on siin olemas kinnita võimalus. Need on kõik ootel, ütleme, et Taavidi vanaema helistas, ütles, et Kadaka kool on väga hea ja me tuleme siia. Maria ja Karola vanemad võtsid ühendust ja ma ütlen nüüd salvesta. Ja selle peale ongi need lapsed mul rohelised. Ma tean, et nad tulevad mulle kooli. Nii. Ja sama võimalus on mul tegelikult nüüd selle nimekirja jaoks eelmisest aastast alates. Emily ema esitas küll taotluse ja sai sellega kenasti hakkama, aga nüüd on ta mul telefonitoru otsas, ütleb kogu aeg, et ma ei saa enam e-kooli sisse, ma ei leia oma taotlust ülesse. Ma ei tea, kuidas moodi ma selle esitatud sain, aga nüüd ma igatahes enam seda kätte ei saa. Teil on võimalus nüüd öelda kinnita, öelda Emil ja salvesta ja nüüd on Emil samamoodi kinnitatud nagu siis, kui tema vanemad oleksid selle taotluse kinnitanud ehk roheline. Nii et see võimalus on eelmisest aastast peale olemas kinnitada ka nende õpilaste taotlused, kes tegelikult ise enam oma enda taotlusele juurde ei saa. Et see on kinnituste lisamine. Lapsevanema kinnituse lisamist me vaatasime. Lapsevanema keeldumise lisamist me vaatasime. Ja nüüd on siis vastuvõtu nimekiri, kool kinnitab, kool näeb keeldumisi. Ja nüüd on siis võimalus, kui on see vastuvõtuperiood lõppenud, teil on siin igasuguseid lapsi ja te tahate nüüd seda nimekirja korda panna. Nii, et nimekirja korda panemiseks nii see Emili kohta kui ka teiste kohta, kui ka Paaveli kohta, et vii teise nimekirja. Ja nüüd on ta siis koolikohast keeldumised, vii teise nimekirja. Nii. Mida ta mulle ütles? Okay. Selle koha ma pean üle vaatama. Põhimõtteliselt sama vii teise nimekirja töötab siin mõlemad pidi. Et see Emil tuleks ka teise nimekirja viia. Ja nüüd ma ütlen nendele keeldu, sellepärast, et nii Aadu kui Ella-Elleni vanemad andsid mulle teada, et nad keelduvad koolikohast. Ütleme, et praegu ainult Aadu vanemad andsid mulle teada. Vanema e-kiri koolile keeldub kooli kohast, sest kolivad lähiajal Tallinnast ära. Nii. Mis iganes põhjused teil on, võite ka vanema kirjas ja lihtsalt kopeerida. Ja need on nüüd siis keeldunud laste nimekirjas ja niimoodi nendega edasi saate toimetada. Nüüd ütleme, et see Pavel on küll keeldunud, aga tegelikult
vanem otsustab ikkagi ümber. Okei, et ma tulen teie kooli. Siis saate Pavelile öelda, vii teise nimekirja. Nii, nüüd on see koht, kus te tegelikult peate minema siia ja ütlema, et teil on siin 30 last vastuvõtmiseks. Et selle määratud lapse tagasi nimekirja saamiseks te peaksite nüüd ütlema selle vastuvõtu arvu. Salvesta. Nii. Ja nüüd ma saan viia Aadu teise nimekirja tagasi. Ja kui ka nüüd tähendab Pavel ja kui ka nüüd Aadu tegelikult tahab tulla ikkagi, siis ma võtan Aadu lahti ja ütlen muuda staatus ootel. Lapsevanem mõtles ümber. Lapsevanem mõtles ümber, salvesta, okei. Nüüd on Aadu taas siin ootel ja ma saan öelda vii teise nimekirja ja nüüd on Aadu jälle siin olemas ja ma saan öelda kinnita Aadu Aabel, salvesta ja Aadu on minu koolis olemas. Nüüd, kui Karola vanemad mõtlesid ümber, siis ma saan minna siia, et nad ei tule ikkagi kooli, muuda staatus ootel. Nad mõtlesid ümber, salvesta, okei, ma olen kindel. Nii, ja ma saan Karola vii teise nimekirja. Karol on nüüd siin, ma saan kinnitada, et Karola nõustus ka mul kooli tulema. Ja sama kehtib ka siin, õpilase uus ootel. Vanemad ütlesid, ma mõtlesin ümber, ma ei tule teie kooli, kuigi ma kinnitasin muuda staatus ootel. Vanemad mõtlesid ümber, salvesta, ma olen kindel. Nii, äkki ma pean Emili ka siit viima. Muuda staatus ootel. Mõtlesid ümber, salvesta. Okei, nii. Et need 2 tükki on nüüd siin ja ma saan öelda, et keeldu õpilane uus ootel ei tule meile ikkagi ja salvesta. Ja see on nüüd siin punane keeldunud. Et teie töövahendid siis on jah siin kinnita. Kui siin on mingi kinnitamata taotlus, kui ei ole, siis nii, e-kool Emil oli vist siin selles nimekirjas. Et siis on siin, ja see on nüüd kutsu, et see on siin eraldi tegevus. Ma siin selle taotluse kutsu Emili e-kool. Nüüd Emili vanem saab uue e-kirja, seepärast, et see on uus õpilane, kelle ma kutsusin kooli, eks ju. Ja nüüd ma saan tema astumist kinnitada, et teie töövahendid on jah siis muuda staatus ootel, ka siis, kui see vastuvõtt on juba kinnitatud, kinnita ja päeva lõpuks peaks olema siis kõik siin lapsed rohelised, kes siin vastuvõtu nimekirjas on ja kõik valged ja kollased olema keeldumine märgitud. Nii, et see oli siis see keeldumise koht ja teade selle kohta, miks see keeldumine on. Ja muide see teade keeldumise kohta, see teade läheb haridusametist, haridusamet näeb, kes lastest on koolikohast keeldunud ja näeb samamoodi neid teateid ja saab siis vastavalt lapsel kontonimekirjast välja arvata. Nüüd haridusamet saab tühistada lapse määramise kooli. Mis iganes põhjusel, näiteks ütleme, kõige tavalisem ongi see, et vanem ei ole taotlust esitanud ja siis saab teada, et laps on määratud, ütleme, eestikeelsesse kooli ja helistab haridusametisse ja annab teada, et tema laps hakkab õppima vene keeles. Järelikult tuleb eestikeelse taotluse, eestikeelse kooli määramine tühistada
ja teie eestikeelse kooli nimekirjas see laps kaob ja tuleb teha uus määramine venekeelsesse kooli ja see tähendab, et selle venekeelse kooli õppeaasta ikoonile ilmub punane mumm laste arvuga, kes on täiendavalt kooli saadetud ja see nimekiri tuleb uuesti lahti võtta ja nimekirja kandmine uuesti läbi teha ja lapsevanemad saavad uuesti e-kirja ja kinnitavad kutse, nii et see protsessi tuleb teil võib-olla mitu korda läbi teha, kui need lapsi vahepeal juurde tuleb. Või ära läinud laste osas ei pea teie midagi tegema, sest et Haridusamet tegeleb nendega ise. Ka siis, kui lapse vanem on tegelikult nõustunud teile kooli tulema. Nüüd kool saab sisestada mingit lisainfot, näiteks te nõuate koolis, et teil on dokumendid olemas ja te saate kasutada sama vastuvõtu nimekirja selleks, et dokumentide osas nagu järge pidada. Näiteks Tristanil on dokumendid olemas, salvesta. Aadul on dokumendid olemas ja Karolal on dokumendid olemas. Nüüd seda sama dokumentide ja lisainfo sisestamist saab kasutada ka selleks, et määrata lapsi näiteks erinevatesse paralleelidesse. Ma näiteks lepin kokku, et kui punkte on 100, siis on ta muusikaklassis ja kui vanem on, ta tahab minna muusikaklassi ja kui punkte on 50, siis ta tahab minna tavalisse klassi või vastupidi. Et siis ma tegelikult siin nimekirjas kohe näen, et ütleme, Aadul on punkt 50, kui lapsevanem tuli dokumente, küsin järgi, et kas ta tahab minna muusikasse või mujale ja Karol ütles, et tema tahab kindlasti minna muusikasse. Et mul on niimoodi võimalik siit ka neid lapsi vaadata ja nad tegelikult sorteeritakse siis mitte, nad sorteeritakse nüüd nende punktide alusel ja punktide sees tähestiku järjekorras võtame siis, et Marial on ka punkt 100, et te tekib siis niimoodi visuaalselt 2 eraldi nimekirja. 100-punktilised ja 50-punktised, oleks natukene lihtsam aru saada, kas teil on nende klasside komplekteerimine okei. Et see on siis teie lisainfo, see kusagile mujale ei lähe ja selle saate lihtsalt ära märkida. Nüüd on teil vastuvõtu nimekiri või vastuvõtu aruanne, kus te siis näete hetkel kehtiva vastuvõtu seisu. Nii, aruanded. See on siis koolijuhi aruanne, sisseastumine, vastuvõtu aruanne. Nii, vale õppekava. Nii, eks ole, et Aadu on kinnitatud, hooldaja kohta mul informatsiooni ei ole. Karola on kinnitatud ja ma näen tema informatsiooni. Ella on ootel, aga määratud. Emil on kinnitatud, andmed on siin. Ootel määratud andmeid ei ole. Andmed on olemas, et põhimõtteliselt see on see koht, kus te alati ka näete kas kõiki või siis neid seise, et kellega saab ühendust võtta, et see on ühenduse ja kontaktandmete leidmiseks natuke mugavam ekraan kui see teine. Nii, et vastuvõtu aruanne näitab teile siis selle vastuvõtu seisu. Ja peale 10. juunit saate saada täiendav vastuvõtu ja see täiendav vastuvõtt siis nii, et ma avan siin täiendava vastuvõtu nüüd. Järgmine aasta või see õige aasta. Nii, ja kui ma nüüd ütlen, et tegelikult see minu vastuvõtt algas eile ja lõpeb homme, salvesta. Nüüd, kui ma lapse vanemana Paula.
Nii. Ja ma otsin kooli ja ma kirjutan siia Kadaka kool, siis natukene see ekraani resolutsioon vilets. Soovin, et mu laps astuks sellesse kooli, et see on sisseastumine on nüüd nagu avatud, et mu laps astuks siia kooli. Nüüd avatakse mulle Kadaka kool, eesnimi Matilda Karrot, isikukood. Kirjutame siia midagi ja see on Afganistani isikukood. Nii, aga jah, praegusel hetkel ma ei saagi seda taotlust esitada sellepärast, et mul ei ole seda last kohaliku omavalitsuse kontrollnimekirjas, sest Haridusamet ei ole omapoolset innukest maha võtnud, aga põhimõtteliselt saavad vanemad siit esitada siis sellisel moel taotlusi. Nii. Ja Paulal on siin tegelikult ka üks ootel taotlus, siis tal on kinnitatud, et selles mõttes, et Paula keeldus või õigemini me keeldusime sellest lapsele uus koolikohast, et ja Pavel on samamoodi ära öeldud, nii et nende kohtade et see info on vanemal siin kogu aeg olemas. Okei, ei saanud esitada seepärast, et Haridusamet ei ole. Aga sellisel juhul jah, vanemad pöörduvad juba ise Haridusameti poole. Ja teie näete saabunud taotlusi. Siin taotlused aknas. Nii nagu neid liitumistaotlusedki näha on. Ja siin praegu juurdepääsutaotlused ja kui te siin selle ära kinnitate, siis lisandub see laps siia õppeaasta alla siia ootenimekirja ja samamoodi 5 teise nimekirja saadab talle kutsekooli. Antud juhul oli tegu siis selle määratud lapsega ja ta läks ise siia teisele poole ja tegeled selle taotlusega edasi. Nii et 5 teise nimekirja. Ja kui nüüd lõpeta vastuvõtt ilmub teile nähtavaks siis, kui kõik on korras, ehk siis ma olen siin praegusel hetkel selle Emili ära kinnitanud. Nii, vanem ei saanud seda kinnitatud. Ma olen siin Ella Elleni ja Sofia Alice'i välja arvanud. Need 3 tükki ära kinnitanud. Nendele kinnitanud ei ole saanud ühendust. Nii. Ja nüüd on mul kõik koos ja nüüd tuli mulle see tegevus sulge vastuvõtte kanna lapsed õpilaste nimekirja. Nii. Nüüd kindlasti tuleb öelda, mis ajast nad õppima hakkavad. Nad hakkavad õppima, eks ole, 1. septembrist 2021. Nii, ütleme näiteks, et see käskiri antakse välja 30. augustil, käskirja number, võtame seda ilusa käskirja, otsus on arvatud kooli õpilaste nimekirja. Et siin tuleks kindlasti see vastuvõtt, tähendab see, et rekvisiidid ära täita, vastuvõtt alguskuupäevast te ei saa keelduda, seepärast siit tekib nüüd igale lapsele kooli otsus ja see otsus läheb õpilasraamatusse ja nüüd on õpilasraamatu andmed kenasti korras, et algab sellega, et on arvatud kooli õpilaste nimekirja
ja millal see juhtus ja millal ta õppima asus. Nii et okei, ühel lapsel, üks laps on juba õpilane. Nii et Silja Uus, katkesta. Nii, Silja Uus. Ahah. Nii, tema kohta tuleb siis öelda muuda staatusootel. On juba koolis, salvesta. Väga hea, et see viga praegu välja tulid, et näete, mida siis teha. Keeldu ja Uus on juba õpilane koolis, salvesta. Nii. Ja nüüd ma saan sulgeda vastuvõttu. Ikka 1. september. Ongi hea, et me selle mitu korda saame läbi teha. 30. Võtan käskkirja number. Arvatud õpilaste nimekirja. Ja salvesta. Oh jumal, okei. Igal juhul saavad nad õpilaste nimekirja. Meil on siin testkool ja siin on andmed mitte väga korras. Nii. Ja sellega ongi vastuvõtt lõppenud, saate õpilaste nimekirjadesse ja 1. septembril saavad nemad õpilaseks ja nende vanemad hakkavad nägema kooli andmeid. Nii et jõudu teile selle pisikese protsessi läbitegemisel ja tänan teie aja eest.